Y hoy sábado nos fuimos con un rico desayuno en la mañana, con un rico revoltillo, con jamón serrano y aguacate. Hoy en Viva Miami, la cocina de Carlos, nos fuimos con un rico revoltillo. Hoy en la mañana, hoy sábado, con jamón serrano, ají rojo y ají amarillo y su aguacate. No olviden suscribirse, darle like, que se lo agradecer y nos fuimos.